E parau mau terā tau, ʻite na vau i te tumu paʻari e heva vau, e heva te mau heva. Te mahana e ʻata vau, nō te mea i ʻō na vau e tē rave ra vau te poro ʻāri. E te mahana, tē piri nei au, te nīʻau. Tōna ia nīʻau. Teie noa vau poro ʻāri. ʻAita ʻore tō pito noa vau pūi rau hina ia. Terā mai, ʻua haere mai e rua tātou i te ipo, hiʻo mai tātou i te ʻaravihi o Bozo. I roto hoʻi ra i te haʻafaufaʻaraʻa i te ʻāri, nā roto i te whiringa pae, te raraʻaraʻa i te ʻete, taʻata mātauhia teie i Papeʻete, te oraraʻa i Raʻiroa. I roto atoʻa i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nō te ʻeheʻehe nei, hiʻo ā tātou i te parau o te mau motu i te fenua Moʻorea i haʻapiti i te ʻahura, ʻua ʻāvarihia nā fare 16, te New Hotel Beach, i teie pātoʻi nei, ʻōpuaraʻa maoro te reira mai roto mai i teie nei ʻōpū fētiʻi, Faiū, tā tātou atoʻa e hiʻo mai, roto maʻa te miti. Mātauhia i te mau pō mahana maʻa atoʻa tā tātou ʻapi o te tūʻaro, te hoeraʻa haʻamanaʻoraʻa ia Hugo Garbutt, faʻatupuhia e te Onetea i te tāʻatiraʻa tamariʻi Taravao Vaʻa, hoeraʻa nā te taʻata ʻimiraʻa faufaʻa atoʻa ra, nā teie tāʻatiraʻa. ʻUa haere mā, hōʻē tā tātou manihini atoʻa e fāriʻi mai i teie nei pō, te ave ʻura Pīfao, i roto hoʻi ia i teie nei faʻanahoraʻa o te heva taureʻa pūpū hīmene nā te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, tōroʻa tatorita, i teie monirē nei, i te fare Tauhiti Nui. Terā mai, nā poro e hā, fāriʻi mai ai te hei nō te aroha i fārereiraʻa i teie pō mahana maʻa nei, ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa Tahiti, e hiʻo mai na tātou i te oraraʻa o te mau motu, haere roa tātou i Raʻiroa, nō te fārereiraʻa ia i teie nei taʻata rimaʻī, ʻua ora na ʻoia i te fenua Tahiti nei Papeʻete, i teie mahana nei, tē noho atoʻa nei i Raʻiroa, ʻitehia tōna parau i roto hoʻi i te faʻaʻohiparaʻa o te ʻāri, i niʻa nei te whiringa pae, i niʻa atoʻa ra i te raraʻaraʻa i te mau tāupoʻo, e te mau ʻete ʻua rau te mau faʻanahoraʻa, mauhia ra e teie nei taʻata tahuʻa atoʻa o te pae o te rimaʻī, mau faʻaineineraʻa i te mau haʻapāpūraʻa faʻaineinehia mai nō tātou i teie nei pō, Davidson Bennett. Hau i te 20 matahiti teie nei tō Bozo i te faʻaiho faʻahouraʻa ia i te whiringa pae, nō te hāmaniraʻa ia i te mau taoʻa faʻanehenehe nā te vahine. Taʻata mātau maitaʻihia i roto i te mau ʻāroa nō Papeʻete, ʻaita roa i tāpeʻa i tōna ʻite, ʻua ʻōpere nā te taʻata i ʻanaʻanatae. Tōʻu tere i nei, nō tauturu e taureʻareʻa, nō ʻiriti paʻi te mau fifi tāna i ora, i tōna ʻāpīraʻa, i tōna neneʻiraʻa, e tae roa atu e taureʻareʻa rahi ʻōna. E riro paʻi ʻōna mai te huru e parau paʻi rātou e autiste. Teie nei ʻōna hoʻi ra iāna, e haere hoʻi te taime. ʻIte na ʻōna tōna hīroʻa e moʻe roa. Manaʻo atu roa e haere mai i ʻō nei, nō te mea i ʻō nei, nō faʻaferuri paʻi iāna e ʻo vai ʻōna. I ʻō nei rā ʻo ʻōna anaʻe ia e ʻo vau. Teie nei haereraʻa mai māua i ʻō nei. I reira tōna mau fifi i te matararaʻa. E teie mahana e piʻi mai ʻōna nei, ʻaita au nā Papeʻete. Māuruuru nō te hōroʻaraʻa, tiʻamāraʻa i roto tōna oraraʻa. E nā ʻō atu roa iāna, e nehenehe nā ʻō. Nā ʻoe noa hoʻi e rave i te tiʻamāraʻa, nō te mea ʻua ʻite ʻoe teie nei nāhea te ora. 8 matahiti teie nei i te fanoraʻa ia i Avatoru Raʻiroa, e ʻo tōna rave noa raʻa ia i te ʻohipa hāmani taoʻa, e te mau ʻīʻī o te tumu haʻari. E parau mau terā tau, ʻite na vau i te tumu haʻari e heva vau, e heva te mau heva. Te mahana e ʻata vau, nō te mea i ʻō na vau e tē rave ra vau te poro ʻāri. E te mahana, tē piri nei au, te nīʻau. Tōna ia nīʻau. Teie noa hoʻi poro ʻāri. ʻAita ʻore tō pito noa hoʻi pūi rau hina ia. I teie mahana, ʻua haʻapiʻi ʻoia i te raraʻa i te nīʻau. Hāmaniraʻa ia i te mau ʻete ānei, te tiare, e te vai atu ā. Nīʻau e tīaʻi vau e te taime topa mai te ua. Topa na mai te ua e puru te nīʻau. E reo i te ia te ʻū. Teie nei mea i reo rave e hutihuti mai nō te mea rari na ʻōna mea ʻōhie ʻoe nō te tātara iāna. E reo tātara atu i terā nīʻau i rōpū. Terā nīʻau i rōpū i ʻō ʻāroe. Tēnā ʻoe te mea, roma ʻoe tā e te pī. Terā i terā i ʻō. E ʻua tīmau ʻoe te parau nīʻau nō Turutu ia Motu mā. ʻAe, tēnā nō te parau, parau muri mā pē. Te reira, te reira parau paʻi te ora nei tātou. Roto hōʻē nātura, nā? Parau paʻi i te tau e ʻine, parau nei nātura i te pae parau vahine ē. Arutai māreva. Ok? Parau e faufaʻa ana. ʻUa mātau roa te taʻata i te mau tauihaʻa ʻōtahi o tā Bozo e hāmani nei. Tauihaʻa pāutuutu maitaʻi e te haʻaviti, te tumu haʻari o tāna ia e tāmau nei i te haʻafaufaʻa. Terā hoʻi, haere mā haʻafaufaʻa noa tātou i tō tātou mau motu, maitaʻi roa hoʻi mai tātou i Tahiti, Tahiti, haere tātou i Moʻorea, i te pāpaʻi nei te ʻāvariraʻahia teie nei hōtēra New Beach Hotel Moʻorea, 16 rahiraʻa fare, fāriʻiraʻa hoʻi te manihini, mau rave ʻohipa nō te fenua hoʻi ia nō Moʻorea te rahiraʻa o rātou, fatuhia te mau taeaʻe, te mau tuahine o teie nei ʻōpū fētiʻi Faiū, terā mai te mau tātararaʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Olivier Huc. Te pūpūraʻa ao, te pure, te ʻori a te mau riona nō te haʻamaitaʻiraʻa i teie hōtēra ʻāpī a te ʻōpū fētiʻi Faiū. I te pae tahatai nō te ʻahura nei, tē faʻatiʻaraʻahia nā fare 16, 38 mētera tuea te rahi, piti matahiti te mau ʻohiparaʻa, hau i te 400 mirioni, tuʻuhia i teie ʻōpū fētiʻi. C'est un peu un rêve, puisque, bon, moi j'ai connu l'ancien hôtel, c'était l'hôtel Cook. E ʻere i te moemoeā teie ʻōpuaraʻa, ʻua mātau vau i te hōtēra tahito i teie vāhi, te hōtēra Cook. Tōʻu faʻaroʻoraʻa ʻua topatari e ʻua ʻōpani, nā ʻō ra vau e māuʻa noa te ʻiteraʻa ra mātou e hoʻohia nei teie fenua, haere atu mātou i te pae tahatai ʻua paraparau vau e tōʻu mau taeaʻe nō te hoʻo mai. 20 matahiti te tīaʻiraʻa, ʻaita mātou i ʻite e aha te faʻatiʻa i teie mahana nō teie hōtēra. 20 ans, et puis voilà, on s'est dit pourquoi pas un projet touristique. Tiʻaʻauhia teie nau fare e te pū South Pacific Management, 10 rave ʻohipa e rohi i ʻō nei, e iva i Moʻorea, hōʻē i Tahiti, nō te pae o te faufaʻa. Terā mai hoʻi, haere mai roto atu ai tā tātou mau parau i ʻāpī nō te ʻeheʻehe nei teie mahana maha haere atu nei tātou, te heiva taureʻa nō te hituraʻa o te taime, tupu teie nei faʻanahoraʻa i te tahua toʻatā, e faʻanahoraʻa faʻataʻahia nā te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, faʻauʻi māʻohi o te fenua nei, 13 rahiraʻa mau fare haʻapiʻiraʻa e tataʻu i teie matahiti, fare haʻapiʻiraʻa tuarua e faʻauʻi māʻohi e vai ra i ʻĀrue, e tataʻu atoʻa ʻoia nō te taime mātāmua i niʻa i te tumu parau nā Hiti, e te parau atoʻa ra o te vahine Pōmare maha, ariʻi vahine Pōmare maha, terā mai te mau tātararaʻa. Mai te ʻāvaʻe Tītemara tō teie nā piahi e 43 nō nā fare haʻapiʻiraʻa tuarua faʻauʻi māʻohi i te piha Ulysse nō ʻĀrue faʻaineineraʻa. 27 miniti, taʻa ʻē atu i te hōhoʻa, te haʻuti ia. Nō te tātararaʻa i tāna tumu parau, nā roto i te tarava raro mataʻi, te ʻōteʻa, ʻaparima, te pātaʻutaʻu, te rohi pahi, e nā taureʻa ʻori roa aʻe. Te pāpaʻiraʻa. E ʻata mau i te ʻapa e te tumu parau. E aha tumu parau tā ʻoutou i māʻiti? Te manaʻonaʻoraʻa o te hōʻē vahine faufaʻa rahi, e te hōʻē taʻata i roto i te ʻāʻai. Mai te mea e tānotahia te mau piahi, nā rātou iho i pāpaʻi, ʻimi i te ʻapa, te ʻotoraʻa o te hīmene, mai te ʻāvaʻe ʻātete i maʻiri tō rātou ʻohiparaʻa, tauturuhia mai te mau piahi nō te huriraʻa e Marie Thérèse. E ʻere te mea ʻōhie, nō te mea tē vai ra te tahi mau taʻo tahito roa, ʻo tā te mau piahi i ʻore i ʻite. E tiʻa ia mātou ʻia haere ʻimi i roto i te mau puta faʻatoro, te tahi taime ʻaita te tahi mau taʻo i roto. E tiʻa ia ʻia haere fārerei i te tahi mau taʻata, nō te tautururaʻa mai ia mātou, nō te huriraʻa i te mau pāpaʻiraʻa. 11 rahiraʻa reo tei faʻanahohia nō te heiva taureʻa, 2024, hitu tōmite hiʻopoʻa, toru ʻāruʻi tataʻuraʻa, hau i te 600, feiā ʻori, e rohi pahi. Terā mai tūʻati noa ra i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa, te parau atoʻa ra o te hīroʻa tumu, parau atoʻa o te heiva taureʻa pupu hīmene mai roto mai te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua e tōroʻa tatorita o tō tātou nei fenua. Faʻanahoraʻa nā rātou i teie pō Monirē nei te fare Tauhiti Nui, tā tātou e fāriʻi nei tā tātou manihini i teie nei pō. ʻIa ora na Teave Ura, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai roto i tā tātou nei veʻa. Māuruuru ia ʻoutou i te tītauraʻa manihini nei ia mātou. Faʻanahoraʻa nō teie matahiti nei, tā ʻoutou i faʻatupu, e hia rahiraʻa mau fare haʻapiʻiraʻa tatorita, i te mea terā tataʻuraʻa nā te mau fare haʻapiʻiraʻa tatorita. Teie tataʻuraʻa tā mātou, ʻoia hoʻi te piti ia o te taime, te matahiti mātou i faʻatupu, ʻoia hoʻi te fare haʻapiʻiraʻa Iotefa Peata, ʻua tāpaʻohia e pae fare haʻapiʻiraʻa nō teie tataʻuraʻa. Mea rahi te feiā ʻāpī ʻanaʻanatae ra i roto i te parau tā tāua hīmene. Tē ʻite ra mātou te tahi ʻanaʻanataeraʻa i roto i nā mau piahi ʻo tē faʻaō i roto i teie tataʻuraʻa. Tumu parau māʻitihia mai ʻoutou i teie matahiti e aha? Te tumu parau tā mātou i tāpeʻa mai nō teie matahiti, te parau ia nō te faufaʻa o te taʻata. Tōna auraʻa, ʻua pāpaʻi atoʻa te mau piahi i niʻa i te tahi, nāhea parau, pehe i niʻa iho hoʻi ia i teie tumu parau tā mātou i māʻiti. Tauturuhia mai ʻoutou i te mau haʻapiʻi tamariʻi? E tauturu hoʻi ia rātou, nā te mau ʻorometua haʻapiʻi, haʻapiʻi reo Tahiti. Terā tōmite hiʻopoʻa tā tāua i terā mau pupu hīmene, pō monirē, ʻo vai mā terā mau ʻaito? ʻUa ʻite ʻoe, e feiā tei mātorohia, e pae ʻau hoʻi ia nō te taʻere māʻohi, te pae ʻau atoʻa nō te mau ʻupa, e tae noa atu te reo, e te pāpaʻiraʻa. Nā tātou ia te reira e ʻite mai i terā pō. I roto i te mau tamariʻi, mau fare haʻapiʻiraʻa e haere mai i teie matahiti, tē vai atoʻa ra tō te mau motu? I teie matahiti, ʻua tāpaʻo atu faʻahou mai te fare haʻapiʻiraʻa nō Hiva ʻOa, fare haʻapiʻiraʻa tuarua Sainte-Anne, nō teie tataʻuraʻa. Terā ʻōpuaraʻa mai roto mai terā faʻatere i tā ʻoutou fare haʻapiʻiraʻa Iotefa Peata. E, parau mau, e ʻōpuaraʻa teie tei haʻamauhia i te matahiti 2022, nā roto hoʻi ia i te arataʻiraʻa o tō mātou nei faʻatereraʻa, faʻatere haʻapiʻiraʻa ʻo Araipu Vetea, tae noa atu te tahi tōmite atoʻa tei tauturu iāna i roto i te faʻatupuraʻa i teie tauroʻa tā mātou. Nō te aha pauroa i te mau piti matahiti? Mea huru teimaha? Mea huru teimaha atoʻa, nō te nāhea parau haʻaputu atoʻa te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa i roto i teie tataʻuraʻa. Te huru atoʻa te mau faʻatere atoʻa, nā rātou atoʻa hiʻo atoʻa terā pae, mai te peu e nehenehe rātou e ʻāfaʻi pauroa te mau matahiti. ʻUa hiʻo mātou, ʻua teimaha te raveraʻa nō te faʻaʻohiparaʻa te mau taʻata atoʻa, e hui teie tuhaʻa ʻohipa. Teie matahiti e pae fare haʻapiʻiraʻa, mau fare haʻapiʻiraʻa tatorita mai tāʻu i faʻaara atu i nā uʻa nei. Tei roto ʻoutou i terā ʻōpuaraʻa e ʻiriti te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa e haere mai? E ʻōpuaraʻa teie nā tō mātou nei faʻatere, faʻatere haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi ʻiriti i te ʻūputa i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa. Teie matahiti tē hiʻopoʻa faʻahou ra mātou, nāhea mātou e faʻatupu i te mau matahiti atoʻa, pēnei e ʻiritihia i te parau nō te mau fare haʻapiʻiraʻa e ʻere nā te hau, te huru. Porotetania nei, Adventiste nei. E, tēnā. E, ʻāmui mai atu i terā faʻanahoraʻa pō monirē, terā ʻāruʻi. Hora 4 ʻua haʻamata, e aha te faʻanahoraʻa i terā pō? E tupu tā mātou faʻanahoraʻa i teie monirē, 4 nō Māti, i mai te hora 6, tūʻati atu i te hora 9:30 i te pō. E tupu teie faʻanahoraʻa i roto hoʻi ia i teie fare Tahuti Nui. Fare Tahuti Nui. Terā mau tamariʻi tā tāua hīmene nei, tē vai ra te tahi faito miniti hōroʻahia i niʻa iho te hīmene tā rātou? ʻUa taiʻohia e 5 miniti nā niʻa iho i te mau pupu, mau fare haʻapiʻiraʻa nō te, nāhea parau, nō te faʻanahoraʻa, nō te tataʻuraʻa. Tataʻuraʻa. Tē vai ra te rē, nā vai faʻanaho mai te rē i teie matahiti i te mea te tataʻuraʻa? Nā mātou hoʻi faʻanaho te rē, nā mātou hoʻi ia. Teie rā, tē vai ra hoʻi ra te tahi tōmite hou hiʻopoʻa nō te hōroʻa atu te rē. E nā roa atoʻa mātou e haʻamāuruuru atoʻa i te mau taʻata atoʻa tei tauturu i tō roto i tā mātou faʻanahoraʻa, parauhia sponsor, rātou atoʻa tei turu pāpū maitaʻi i teie ʻōpuaraʻa tā mātou. Te ave tē haere atu ra tāua i te pae hopeʻa o tā tāua uiuiraʻa, poroʻi hopeʻa i tō tāua nūnaʻa pō monirē, e aha te faʻanahoraʻa? E, poroʻi hopeʻa, ʻoia, e haʻamāuruururaʻa nā mua i tō mātou nei faʻatere, tei hōroʻa atoʻa ia mātou te tiʻaturiraʻa nō te rave faʻahou i teie faʻanahoraʻa. Haʻamāuruururaʻa atoʻa te mau taʻata tei tauturu atoʻa i teie tumu, teie tataʻuraʻa tā mātou, tā mātou taurua, tā mātou tāpura ʻohipa. E nā roa atoʻa mātou e poroʻi atoʻa i te mau taʻata atoʻa, mai te peu ē, ʻaita ʻoutou i ʻite e aha te ʻohipa tā ʻoutou e hinaʻaro e rave ra i terā mahana. Haere mai, tītau manihini ra mātou ia rātou, mai te hora 6 e tūʻati atu i te hora 9:30 i te pō, i te fare Tahuti Nui. Māuruuru maitaʻi Te Ave, tātou poroʻiraʻa mai roto mai mātou, faʻaitoito i roto i terā tāpura ʻohipa. Māuruuru te fārereiraʻa. Terā hoʻi mā, haere tātou i Farāni i roto hoʻi i teie nei pū nō Pari, i roto ā i teie nei hepetoma o te faʻaʻiteʻiteraʻa o te māʻa hotu, i roto i te taime mātāmua, ʻua taʻitaʻi atoʻa atu ʻo Morgane Richard, parau hoʻi ʻo tāna māʻa kakao, vahine hāmani māʻa, vahine hāmani māʻa totora atoʻa. ʻItehia i tō tātou nei fenua, terā mai ā te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai tā tātou nei pupu ʻohipa i Pari. Te totora 100 i niʻa i te 100 o te fenua nei ʻo tā Morgane Richard i hōpoi mai nō teie faʻaʻiteʻiteraʻa. teie e faʻatāmatahia nei te mau hoani. Il est très doux, mais il a, enfin, on sent bien le goût du chocolat. E taʻa iā ʻoe i te hauʻa o teie tōtōrā, e ʻere i te mea monamona roa. 5 matahiti tō Morgan Richard tautoʻoraʻa, ʻia ʻite atoʻahia te parau o teie māʻa. I Tahiti, Moʻorea, Raʻiātea ʻo Matuita mā ʻoia e haere ai, e tiʻi i teie hotu, e taʻa-ʻē-raʻa rahi tō teie māʻa kakao nō te fenua, i tō Vanuatu, e te mau motu Toromona. Je suis expert en cacao et je suis là pour aider et accompagner les personnes. ʻUa haere au i te haʻapiʻiraʻa nō teie tōroʻa ʻaivānaʻa nō te māʻa kakao. E ʻia haere au i roto i te mau ʻutuāfare tē vai ra tā rātou teie māʻa. E hōroʻa vau i te tahi mau haʻapiʻiraʻa nāhea i te ʻatuʻatu, e te aupururaʻa i teie hotu. Mai roto mai te māʻa kakao, e roaʻa mai te tōtōrā. Te hiʻoraʻa a Morgan, tē vai atu ra tōna faufaʻa. C'est une majorité de variétés criollo. Donc c'est E māʻa kakao taʻa ʻē mau tā mātou i Pōrīnetia Farāni. Nō roto mai te māʻa i te puʻe kakao criollo. I niʻa i te mātete o te ao nei, e 2 i niʻa i te 100 anaʻe o te huru kakao e faʻaʻohipahia nei. E kakao tōna huero, e mea huʻa roa, e te naʻinaʻi, e ʻere i te mea ʻavaʻava, e te ʻavaʻava rahi roa. E ʻia ʻamu e au, e faraoa tunu paʻahia. E te monamona, te vāhi faufaʻa o te māʻa hotu. Te māʻa kakao, māʻa faʻahinaʻaro rahi atoʻahia teie, e te mau hau nō te ara. Mai te fenua Taina, e ʻo Marite. Terā hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai tā tātou ʻāpī tūʻaro nō teie pō, tuhaʻa o te vaʻa piri te 200 rahiraʻa taʻata i roto i teie nei hoeraʻa haʻamanaʻoraʻa ia Hugo Garbit, faʻatupuhia i teie nei tāʻatiraʻa tamariʻi Taravao Vaʻa i teie mahana nei i Papeari, teie hoʻi rā Tahua Teonetea. Hoeraʻa, nā te taʻatoʻaraʻa o te mau tama tae atu i te mātuatua, terā mai ia te mau tātararaʻa i te mau hoa tāvirihia mai e Andy Ebb. Mai te 1 kirometera haere roa atu i te 15 kirometera te ātearaʻa ia o te hoeraʻa mātāmua, haʻamanaʻoraʻa ia Hugo Garbut. Mai te tamariʻi, te taureʻa, te piriʻa, te mātuatua tāne vahine, ʻua pāhono i te piʻiraʻa a te tāʻatiraʻa Taravao Vaʻa. Nō reira mai hoʻi ʻo Hugo Garbut. Mea taʻata roa i ʻāmui mai i roto i teie faʻanahanaraʻa i terā taeaʻe ia Hugo Garbut. Taʻata ʻite atoʻahia ʻōna i roto i teie ʻoire i Taravao nei. Mea rahi paʻi tāna mau ʻohipa e tauturu nei i roto i te mau tāʻatiraʻa atoʻa e vai ra i Taravao nei. I te hiʻoraʻa, e faʻatupu te faʻahanahanaraʻa ia Hugo i te matahiti atoʻa. ʻIa manaʻo vau e faʻatupu ia, inaha ʻua tupu maitaʻi, ʻua ʻāmui mai paʻi te tāvana atoʻa hoʻi o Taravao nei, ʻua faʻaineine mai hoʻi ʻoia i te tahi haʻamanaʻoraʻa i terā taeaʻe ia Hugo Garbut. Hoeraʻa vaʻa hōʻē e te vaʻa ono, piri te 200 rahiraʻa feiā hoe. Tāpeʻa noa mai tātou i te hoeraʻa vaʻa hōʻē a te mau tāne 15 kirometera, hotu i te raʻi poroʻi i te ʻaito. Faʻanahoraʻa faufaʻa atoʻa rā mai roto mai teie nei tāʻatiraʻa te ʻimiraʻa i te moni nō tāna mau ʻōpuaraʻa e ʻāmui i roto atoʻa i te tahi atu ā mau hoeraʻa. Terā mai hoa here mai i teie nei tumu parau hope roa atoʻa teie nei veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō mahana māʻa nei. Roto maʻa te meti, tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni, arataʻihia te reira e Davidson Bennett. Ananahi pō, tātou e fārerei faʻahou atu ai, te aroha ia rahi pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.